Toi só bái, en hondilla zoler, añárar kempor modde hondilla óin zoler. Ó bái, niya bái, honó kuduri nai de bái, en só na. Ódun manúic duñri de só na. Kempor sóñçe sóñçe duan ókkolottu bazi ókkol manúic nelai no turi de óin aizar goi de, ó bazi ókkol ken ken zoler só na, hondilla gorí zoler só na tuáñra. Óinor hálot só na. Engori cesta gorí de bazi ókkol niyai no faredde, niyai bar honó kudur nai. Hodún bura buri manúic, hodún duk far. Só na bazi ókkol. Óttu neli no faredde endilla manúic beci asé. Añára edún manúic sai táki faijjí de, eçe niyai bar honó kudur nai de bazi ókkol. Tuáñra só na. Hondilla gorí zoler só hálot. Óinor hálot hondilla, hondilla óin uçé só na. Ar hodún maincé guñça guñça gór ókkol báñgi félar de, óine no maner. Zil hái hái agagura zoli zargói. Óine kessú no maner de. Só háttán gór báñgi félaillam ellattar modde. Ellattar só háttán báñgi óiye. Tobu no maner de óine. Óine farar goi de. Hondilla, hondilla adoti ókkol gorór só na. Bout faní ókkol mari sair, faik di di, nol di di. Maincé za di fare, ta injur maincé fare, injur maincé bout mari sair faní. Niyai no faredde bazi ókkol, só na. Hondilla gorí zoler só na. Er kessú maincór hát báñgi giyé. Bout bura buri lori no farer. Eddúr sesa gusai loi za forer. Hodún maincór samana, uán iyan. Diyan ekkán, diyan ekkán gorí nelaiye bazi ókkol, bout hazar hazar jinis nelai ókkol no fare, furi ókkol giyé. Hondilla hálot, hondilla hóraf só na añárar kempor hálot. Etto etto ducmon ókkol añárar kempor modde táigiyé de bazi ókkol, iyan añára de no zaintam. Hondilla gorí Rohingya, añárar Rohingya hondilla gorí duk faidde bazi ókkol só na tuáñra añárar hálottan. Añára hodún injur maincé faní mari mari niyai, niyai bar honó cóbdo no diker bazi ókkol, ítara tobe mari sair faní. Eçe keéngorí niyaibó bazi ókkol, hondilla gorí dóijje hoilé, eçe 200-300 gór furi furi zargói. Already só na bazi ókkol tuáñra. Hodún gór só tuáñra. Hondilla gorí faní hontú hontú aní nol di di mari dóddo no niyar. Tobe zolat asé. Óin tobe zolat asé. Hondilla gorí ahi. Yar fisé só na. Yar fisóttu eddá mari dóddo toó no niyar. Kessú uijjó ói zargói bazi ókkol. Só na. Hondilla zoler, hondilla furi, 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 hoçé foijjonto aiccé só. Hodún maa boin ain buskale neli rastar modde boiri só bazi ókkol tuáñra. Hondilla gorí niyar só bazi ókkol. Niyaibar cóbdo nai bazi ókkol. Keéngorí niyaibó diya. Hondilla gorí manúic neli neli boiri só rastar modde. Beci zola zoler aiz foijjonto. Eddá zoille óiye.